Dechreuodd Dan ymddiddori mewn gwaith coed fel plentyn. O lifio i sandio, roedd e wrth ei fod. Dyna pam y dewisodd brentisiaeth adeiladu. Bellach mae'n creu setiau theatr, gan ddefnyddio sgiliau manwl ac arbenigol. Mae'n ennill cyflog go iawn hefyd. A trwy wylio i fos, mae'n dysgu gan feistr wrth ei grefft. Mae cannoedd o brentisiaethau, a rhywbeth at ddant pawb. Os wyt ti am ddechrau gyrfa lwyddiannus mewn swydd o dy fodd, yr ateb yw prentisiaethau.